Hei, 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 sab. Kapé kanno sab? Kayagro, apot payment manko mato. Hei, sé asisém, asisém tí:poto. Sé asisém tí:poto. Kapésin ma. Ei, Ruyum bí, kapé kiyamílo tel dakor bí dumala, punyamala. Ngo asin sé mangétak. Ot phone langkato. Ei, sé, okkom sin mayé, ngo dumalang. Sister, ইয়াৰ প্ৰেছাৰটো চেক কৰি দিয়া। Doctor sahab. Oh, Mister Dao. Odok kídíko mépanam kamang baru. Bí odok kídíko major jokhom tomang. Bí supak yubla dung. Ajjok lédup gíbolai kupé. Odok kayép gíbolang kubong. Oi, Kayagro. Soki bomlento. Hello, to. So, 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 so. Oté, so tí:poto. Tan kané? Agom sém ngo arompé méngalama biduman Kayagro. Édé konéla mollung otakku. Odokké Ruyum bí so. Agom dé arungépé Kaya. Ménjing konjing dolung olo lépé lépé ko konéng mokki kamdagda. Ngo sin ermapé kinpíma. Karon ngolu modo omangé aratu. Appídé aidakbong. Émpigel sémmílo bí ngo okumoso ipadon. Ajjo dobong o babu ké mépakgel sinam dé pídaga boi. Supak sé atér bíro sémsin. Sab. Anchipé kabimílo aiyaji édém sappolai. No édémpé asin marpak sutomílo kapé ngolu turra duye. Édíné Kaya. Okum sé takponé no bomala. Ngo dan okumsin mépé sumabong. Odokké bulum tu ngo émpé mémarung. Odokké sém na ngo kapiyekun supak. Ngo sém kapiyekun. Atér? No aiyeku. No médíryok dé. Ngolu dumala atéra. Aiyeku jém nalum malíktonam, deryang ka. Ngo kapiyekun supak. Mani bok konédém lékoda katukune émdang. Lékomang, lenyilum ki kabong émdak. Ka, édé kapin doyingén. Édémpésin né ilarang. Kapé idusong tel Runé bípak kindakbong. Ngo dan okkomsin kinmabong. Bíro akkodémsin kangkanpé mosula tomang émna. Aipé mosula manam sém dégé ngom iraiyépé. Kapisin mang saba. Émpéi Runé píném dumalang. Odokké aso asopé atér bí tu supak aidungai kuboda. Éddíng mépénam kamangai bong. Odokké saba no dupoto ngo. Arangké agerkém ngo gerpongka kupé. Émpilai nom ngo tolopé mélíng lí:mangai. Odopé ngo kasin sé ludagai nom tolopé gíyoka émna. Ngo bagam pat konar ríksuyepé émna kinsoi mangai. Ngok mane jadi aroyepé émna. Édémsin ngo moso mangai. Émyémílo, no doying appírém mépasudakkubon. Émmílo, tattarsunam késapé tatkísan nonyik doyidém. No kapila no puludan? Ngo odo agom do légang no mitpan kupé mada. Ngo agom dém kindung. Kinkudung ngo. Luto, ngo tatyérung. Tatpai. Tatto. Lahai amli, mula amli, pijik pin maglana, keteng apakang. Hei! Hei, atai, nokké tu donnoi kamamansa. Arík dé mokko mina pan no. Hei, atai kéré no oko tallo dé nako. Nok atai késin angkun ginmur poloro, akorok kanyik lenye kumala. Magbo, oko asém kakap gídakji. Kindak, kindak. Kindak na, oko asém tokap gídakji. Hei, jajarang noyo kai. Arapun tokap gídan ngo. Ngonyi gaipé manam sém no kapila ammím kinmodun? Kinmotom kapidan. Émpé yampor ammi kinamé mana. Émpidaggomsin ngo anim madak. Okodém ani pénaman. Anni do kaungku yekum nandun de. Si aning kamane sé. Hei, mayo. Baiya, silo na ngo aipé bagor kané. Okko bagorpé lagidan, ager pinsudo dém gergela. Ngosin bagor ma. Nonu kapé bagoryen, no akédém kabék sugel gídungai kuboda. Iya jona. Nolu tu ngomong ngenna duluda. Kali ma. No kap kaliyen ngolum. Aki bidop kanggel gídagai kuboda. Iya jona. Kabék tomna nolu nadang ne. Ngolu dan namanga baiya, sim dan no aipé ipoye kubo. He tallímang. Nolu gílang kubo de. Sa kumamul. Kom taniyém lomga somadan, sibe suga sowa modak. Sibe sikarém nyopen, sabanam topan. Kapiye dagna. Nom kabékyé mulai, asin sok sumyo situng kídé, bagampé kinsudakkuna. Kapiyen. Nok omé bírmé kídém kabék sémílo siné dém pidang. Hei! Salak sém kabékdang. Sé oktuna sém yumpelo pagdak. Hei! Sé nolio sém karinyi kindobon. Karinyém karin topé, nom né ngo posodan. Are, ang putto no kongon. Sé gasibé, asima, nok lukam lukampé bin meno légépé. Nok bauma, tau taku. Oh. Paglopeng. Ngo gíbam silsiyé. Hei, ngo silsiyé. Sa okkom ton? Ngom lukute. No aipé mana yé mamai. No ngo tura dola mama kindak malam ne. Ha lukuto kapí kaji. No tadu malam. Lukuto. Ngom babu bí gasiképé bipé émna idung. Okko? Gasiképé? Kapila? Babu dé ko murkongém dolala tamda. Édíko? Ngo biyéku malam murkong dé. Ngo biyéku. No na ngo murkongém bikapé gídunai. Bikupanam do édíkon. No pobu school poriman tani dé sabla sabam na done. Samnam sabam namanam dé nokko lupanam kamang. Bikupanam do édíkon, érémpak luto. No yamnérém lamarapé ali gorai dorkapéna gídune. Ali gorai dém ngo na toruk suluma bidune. No mani dang ne. No édíko berdaggom, sumdaggom, moikko asin kérarop gelamang no. Sé gasi bí, asimang, sé kai kéík bomuko paríla lemuloi, buk, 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 émna usala dupanamang. Kintu bon, tattok pimuga. Sinying ngo yamném lapé émna, asin sé métom na leta. Émpila ngo aglík salíma. Aglík samang orapé, sokka no gíkangko. Hei, no kara aglík dé posol lunam mayek dei. Ngosin kanggépé, mayek mok, kara milai no. Hei! Mittuka papura kadai! Hei! Adoré, no méro kola amil gíkane? Ma saba, sék ludang? Ma, mélodé tanié ko kolorai alík dorkap gíkaje. Séko? Oi, okkom no kinggerla sin kinmanam pakom dém ludu. Ngo suaram kinam lupom kopak du. Hei! Ngo atto, ngok lulungém luyé. Nolum lumutoma. Ato dé. Bí kapé kiton? Nom murkong binam dém. Saba édé doyi dém ngo manipé in kinmang. Manipé? Sungu manipé dé pakpé kako. No sin ne lukon lumun duban. Séko saba? Bibuk bí. Nang mamam suna mak bí dé. Bím tungo mama. Bím pamu lungo mituk ke kopala le. Nang mamam silu bilangko. Hai, kita ko. Ai kaiya, mélok murdonggér gunam dé píngkala. Bí gomanam dumur do ketkap gela dur dur aimi sobam kupénam. Hai! Agomém lutar lutar agomém na luyok dei. Yumi ke pipakasu. Ramak, ramak pénang mama ma dederaila sobam pénam maumpe. Nok mama bí yik émgel pak émné idang mana. Bím kangkanopé. Sengo albia talat bosango ge German na lepénam. Kinda. Émpigel kaiya nok ménam mani dé mani ge bil dumaitu. Nok albina dé mégel kaiya sekka ke gordulom bigabol dunam pé katon ngo. Okko. Okko. Ere pi gordunga ngo papala la pé kadai. Hai. Nunyi gíka. Ela mejing alam luta. Bigo madam. Seru sebu sula dulang émna. Yamporom. Beng mak bada giyam na. Gíka. Émpigel kai okai luken lumen lumuloka. Hai. Odo, sé gasi bí, ansi nasi bimabo. Dorna umu paiya, sé ukuma mau giya song, sé okko giyong kinmabo. Hai, lamna gíka. Oi, nolu gara. O, sékan? Sang sob gílen gíka. Okkan saba? Hei, no amar ukum sé kamane? Saba, kamang ida. Okkan? Oi, man ngolu gíkamna lubikakun lubikuman no madam. Saba, lubikaku. Émmam kapil no madam matar matar magolukda. Gasi kai barem bulum aipé mama émna kindang ne kinmane. Émílo saba, arík pé gílama ba. Okko arík ém gídak jingul kindang malan. Oi, gasi kai bilu dakai tatto. Yampok longoro no madam seru sebu sugel lenna dulang kamda. Émma mula agom aimaye. Édémarpé saba lomdanna. Édémpé sédémpé kama. Okko agom ludu yayepé tatto. Tatdakbon. Édémarpé saba bagémpé. Bagémpé ségémpé kama. Okkoram luduji édém pito. Aru okai nok asinda angrupé médang mílo. Kai lomna gítoku. Babu nok tuktadum takamnam légangé gasibé ngo adin amír sok asikdém kodak nai. Ngo biyé. Bikubané murugudum kapil bí toruk sukuman kindan? Kindak. Aramung mamilungo. No édémom malulabong. Amíngom sodat surala sobom dakku dakkang kerel kal duyepé. Édémíyé malungo. Okkarku iling mula iyanam namdém. Luruk agomodém luluyokai. Milbong ao gilas milbong ang kamanempé. Angkara nawai mangka, okkarku imela iyaji. No sokké ngom motep gípak bukai. Gasika yalu gípí mangku modi dopé. Lugto dongom gíboyen. Sémpé. Bagampé? Bagampé sém kinma, no gíboyen gíboman. Ékíma mo tura dumang. Ei. No kapila dém pidan baru. Ngo dumalang. Ngo dung, ngo nom dekko motep gípak boye. Sidagom lokkop silapé, turdagom lokkop turrapé. Ngo dobo lumalang kaiya, nok ménam mané dé mané ngi bil duye pamna. Ngosin atai, dumu to ketkebe sobom nangku em kamala. Hei, kai! Okolopé kaiya? Hei, nang babuk dot ganga! Bínyi, supak sin motep gímana. Kapé bínyi ngokkolokké dukpusiyeji, ngo kaiye, gíto. Lunu dukkepan. Lunu dukko. Lunu dukko. Are lomna dukla gíto dukla.